My people, my people, another one don shegbegbe. Another one don happen again for online in-laws. Online in-laws say dem no go gree. Dem begin to dey shake the Edochie's family. Una dey forget something here. Yo, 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 dey carry juju, juju up and down. Enough is enough. Dem suppose to come and do the right thing wey e dey ground wey dem never do, my people. Na the matter wey e carry us come out be today. As online in-laws dem dey send message, even Nigeria so. Nigeria's online in-laws don dey go dey meet Pete Edochie with the family face to face, like dem dey drag am, like say tomorrow no dey, guys. Even me, when I hear the matter, I even tire. And I said, wetin dey happen? Online in-laws zukwa ike nu. Dem say no. This one no be zukwa ike matter because they are not scared of Santa Matches. Santa Matches, wetin dey do now be say e come dey tell online in-laws, online in-laws zukwa ike, online in-laws banu no. No be Santa Matches go tell us what we go do, my people. Santa Matches cannot tell us what to do, guys. Una dey hear me so nia. Online in-laws go meet Pete Edochie and him wife with him family members for Nigeria. Say dem no go rest until Judy Austin and him mama take oath, and dem must take that oath, whether they like it or not. See, gwen, gwen. Hey, this is what we call bonsha. My wonderful and amazing people, I greet and salute all of una according to una time. Abeg, if you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe already, I say thank you. And Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Abeg, if you dey watch me for Facebook page, abeg, press the button wey e say follow. You don follow me be that. Dey share my video. Make una dey like my video. Also, put on your notification bell. Anytime when I put any program, you go dey among the very first you go see am. If you dey watch my video before, or you just come across my video for the first time, you never subscribe, you never press button wey say follow, na wetin you dey wait for? Please support your sister by doing that. My people, na here we dey bring the latest and ogbonge news. As e dey hot, we dey carry am come here. Make una no vex. I no dey promote Santa Matches or juju juju. I for show una the video wey be say Santa Matches upload this morning. Una know wetin she do? She come carry Akpakpe Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel, the destiny and joy killer, husband snatcher. Na so e carry am stand. E begin dey take video, the video im body. That one dey smile. And as e take dey smile now, e dey smile fake smile, ekwensu smile. E dey video am, negbada nwa, nekeda nwa, nwa mara mma, nwa this, nwa that, asapoto. E begin dey shower am praise. Na so Juju Austin, Akpakpe Enugu bag of rice, the destiny and joy killer, hope breaker. Na so that one dey smile. Dem put filter. No be filter una use. Santa Matches, no be filter you use. Santa Matches, for your life, call natural video. If you fit, dem no born you to call natural video without putting filter or setting lights. People, women wey don born 60 day, you cannot stand for where they dey. You and Akpaku, destiny joy killer, husband snatchers, bad head people, home breakers. Wetin May do una? Wetin May do una when I come scatter her house? Wetin May do una? When una enter May house, scatter am for her hand. Wetin this lady do to you guys? Una no fit find una own man. Una no fit hustle with una man. Judy Austin, you left your own husband house. No woman take your husband away from you. No woman drag your husband with you. You intentionally or willingly left your own husband home. Enter May husband house, scatter everything for her hand. Now let me tell you, if you claim say the love wey you get for you na true love, and you claim say na you dey love, why you no divorce the wife before you marry you? Abi you no know what real women dey do? If you don't know, you and Santa Matches, 'cause una no get sense, una brain is empty. Let me tell you what real women do. If a man wey you suspected that he has a wife at home, he come dey talk to you, the first of all you go ask am, "What happened to you and your wife?" "Oh, we dey quarrel, we no dey again. I dey divorce am, I go soon divorce am." He say, "Oga, go and settle with your wife, or if you don't want to settle with your wife, go and finish your divorce with your wife. Then you come to me. I will now know that you are a single man. What God have joined together, I am not coming to scatter. I am not the person that will put asunder. So therefore, I cannot date you while you are still married. That woman get four children for you. You have not finished taking care of your four children and your wife. Go and settle your home. That's how real women do. The women wey dey sure about themselves. Then if na true, the man don true true tire for a wife. What do you think the man will do? The man will now true true go and divorce the woman, and he go call the wife say, "Darling, Oshiwin, I no love you anymore. I've loved somebody else now. This is the woman I want to be with. I don't want." Then two of them go settle themselves. That's how people do. But your own, no. You want to collect the wife, the husband from his wife hand. You want to warlord the woman come out. You want to draw her out. Onye mburu. Onye mburu. You want to comot am by force, by fire. You want the man to be with you. You want the man to stay with you, and you want to get peace. I see the woman wey dey support you for Facebook page. She said, if you look at the way you dey praise Judy, you will know say he actually love am. Look at you. Because he dey call am Ijele. Nwunye Odogwu. It's like, according to wetin the woman dey explain, the woman say you tell am say move on, carry on whatever you are doing. I'm at your back. Ifele megbu gị, both you, both the woman wey dey support, all of una na the same line all of una dey. Ifele megbu unu, you people should be ashamed of yourself, including you. You should be ashamed of yourself. Every minute you dey post am, every minute you dey post. Onye agụụ, afọ agụụ, hungry wan kill una. You abandon your wife and your children. You come dey praise another woman, another man wife. Judy Austin still remain Mrs. Obasi. Whether she like it or not, she's still Mrs. Obasi. You collected Judy Austin from Obasi hand. You should be ashamed of yourself. Your fellow man, now you take your husband. Somebody else wife, now dey hungry you, oloshi. Yo, oloshi, shame on you. Somebody else wife, now dey hungry you to marry. Why you abandon your own? You could not fix your home. Your pikin kpai, e no reach month. You dey galavant, dey post video with another. You can't even respect your son that kpai. My people, this is just the beginning. As me and una dey talk so, message don send across over to Judy Austin and her mother. They say if they know say their hands clean about the kpai of Kambili, say make they come swear the oath. They should come and take a oath. The deity must be swear. They must swear a oath. They must take am. Since they claim that they are free, they don't know one, they don't know two. No problem. Make una come take oath. Yes. Come and do the right thing, the necessary thing. You people should come and do it. This one no be Cherry Cambia. Cherry Cambia no dey this matter. Everybody dey vex. People don tire for the matter. I but I wan see sweep am under carpet because I know say Nigerians, una good in sweeping things. The investigation wey una say una dey investigate, investigation no go out again. You people have abandoned the investigation that is going on peacefully. You don go withdraw the case for police station. You don't want to pursue the case anymore. You don't want to pursue case anymore. My people, e get wetin I wan tell una. There's more to this story than what we are seeing. Yes, there's more to this story than what we are seeing. For me, I go like, as they call them so, as they summon them so, let Juju Juju and the mama, let them go and take oath. I'm not in support now. Since they are innocent, let them go and take it. Make they go do am to free themselves. No talk, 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 go there, talk. No. Go and take it and free. Bad polygamy. Na so polygamy dey be. Na so polygamy dey be. My people, na so people wey dey do polygamy. According to Mr. Ned Nwoko, he say polygamy is not for boys. You no reach to marry two wife. You no reach, you no sabi, you no grow reach. You never fit take off one woman. You are taking off two. Na so una go marry women full ground, only the women go dey hustle for theirself. Then you, the man, go dey waka up and down, galavant alone, travel up and down. Then the first woman go dey born with the children, she go dey take care of her children. The second woman go dey born, and she go dey take care of her children. While their husband go sit down, carry face, stand up. If the first wife no go answer money, God no go still give am. Second wife no go answer, God no go still give am. So all the old women go dey cater for their children. And at the end of the day, you go say, "I married two wife, I married three wife." You no fit take off the first children and his wife. You are marrying a two wife. Judy Austin, you and your mama, make una go take oath. Make una go swear. Take the thing, raise her up. If you are free, if your hand no dey for wetin kpai Kambili, una go go free. But if una hand dey, you and your mama, for wetin kpai Kambili, una no go go free. My people, I go leave this matter for here. I will definitely come back for next video, and I will see una on my next video. Thank you guys, and God bless you all. I appreciate all of una for una love and support. I beg, after this video, put your comment for comment section. If you agree, as Yul Edochie family don summon Judy Austin and him mama for taking a oath, if una agree, make una let me know. If you say you no still agree to take the oath, let me know. If you join the people wey say make me move or make this matter end, let me know. I go see you on my next video. Thank you and God bless you all. Bye bye. Don't scroll, oh, don't scroll. My sister, don't scroll. Yes, on this Facebook, it's not everything that you have to scroll. Yes, I am back again. Do you guys remember that exactly a year ago, I came on here telling you guys about this amazing business that I have found? Yes, this business is changing so many lives. Guys, it's changing so many lives. It doesn't matter where you are from, whether you're an African, whether you are from the Philippines, whether you're an Indian, whether you are from the Caribbean, it doesn't matter. It really doesn't matter your background as well, because there are nurses in this business, there are bankers in this business, there are teachers, mothers, you know, retail workers, people from all sorts of backgrounds. You know, you got to check this business out for yourself because it's helping so many people. Come and see how people are being transformed financially from this very same business. Because of this business, guys, this is my T4. In Canada, it's called a T4. It's literally just came. Like, I'm so excited. Can you believe that in the first year of running my business, I made over $100,000 running this business? Because of this business, I've been able to pay off my mortgage. Yes, I've been able to pay off my $340,000 mortgage balance on my home. Like, can you believe it? Because think about it. How many years do you think that I have to work in my banking job to be able to pay off this home? Yes, it will take me years and years. Usually it takes about 20 to 25 years for you to be able to pay off your mortgage. But for the fact that I've only been in the business for 2 years and I was able to pay it off in 18 months of running this business, that should tell you a lot. And guess what, guys? I was skeptical. So it is normal. I totally understand if you are skeptical because it makes you human, right? But guess what? I have dreams and I have goals. And on my vision board, prior to this business, year upon year, year upon year, there was no way I was able to achieve my goals until I found this business. So if you are watching me, you got to check this business out. In this business, you get assigned a mentor and a coach who is literally going to help you every step of the way. I'm a mentor as well. So I'm going to help you. Yes, currently I'm helping hundreds of people. So if you are out there and you are looking for a plan B, you are looking for that extra source of income, a side hustle, you got to check it out. All you need to do is click on the learn more button, go to my website and watch the information session. By the way, my name is Angela and I am originally from Ghana. I live in Canada with my family. Yes, these are my kids. Skylar, say hi. Hi, everyone. Nikki, say hi. Hi. Yes, today is a Monday morning, and can you believe it that I'm able to take care of these little ones whilst working on my business? You can imagine how much I have cut down on daycare fees, little ones whilst working on my business. You can imagine how much I have cut down on daycare fees. Yes, my dear, as you're watching me, just click on the learn more button. It will take you straight to my website, okay? Once you go to the website, just watch the information session, okay? It explains what the business is all about. You get to see the potential of the business for yourself. But most importantly, you have to take action. Check it out, all right? Stay blessed wherever you are. And guys, the potential of this business is huge. It is so huge, guys. I'm so excited for you already. Bye-bye for now. Guys, say